Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма ҫӗршыв правительстви регионсене хушма укҫа-тенкӗ уйӑрать. Пурнӑҫа упрасси вӗсен тивӗҫӗ. Ҫӑлавпа шырав ӗҫченӗсем професси кунӗнче те хуралта. Ҫӗнӗ ҫул ҫӗнӗ вырӑнта. Шупашкарти Ова скверта кӑҫал пӗрремӗш хут уяв йӗркеленӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин паян Мускавра Патшалӑх Канашӗн пӗтӗмлетӳ ларӑвне ирттерчӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи Чӑваш Ене инвестици тытӑмӗнче пысӑк стандартсемпе ӗҫлекен регион тесе палӑртрӗ. Аса илтеретӗп, пирӗн республика инвестици илӗртӳлӗхӗн наци рейтингӗнче кӑҫал ҫӗршыври 85 регионтан иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. Чӑваш Ене тата темиҫе региона тӗслӗх вырӑнне хурса Владимир Путин ҫӗршыври ӗҫлӗ лару-тӑрӑва малалла та лайӑхлатмаллине каларӗ. Вӗсен ӗҫ тухӑҫлӑхне вара бизнесӑн хакламалла. Кремльте иртнӗ ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Вӑл Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ бизнес-пӗрлешӳсемпе яланах тачӑ ҫыхӑнура пулнине палӑртрӗ. Пӗрне-пӗри хисеплесе, ӑнланса ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Ку енӗпе тӑвакан ҫитӗнӳсене ҫирӗплетсе параканни пирӗн регионта урӑх ҫӗршыв компанийӗсем хӑйсен предприятисене уҫни те, терӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Республикин Правительстви кӑҫалхи ҫула пӗтӗмлетсе черетлӗ ларӑва пухӑнчӗ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене вӑхӑтра татса памалла. Ку ларури тӗп ыйтусенчен пӗри пулчӗ малалла тӗплӗнрех. Ҫынсене тӳлевсӗр медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермелли патшалӑх гарантийӗсен программине кӗртмелли улшӑнусемпе республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов паллаштарчӗ. Программа хакӗ 2020 ҫулччен 16 миллиард тенкӗпе танлашать. Министр сывлӑх сыхлав тытӑмӗнчи тӑкаксене 2 миллиард тенкӗ ӳстернине каларӗ. Ҫапах тӑкаксем 13 процента яхӑн дефицитлӑ. Анчах та ку чылай регионшӑн кӑтартуллӑ. Ҫӗршывӑн 72 субъектӗнче медицинӑра укҫа-тенкӗ ҫитменни палӑрать. Чӑн та, Чӑваш Енре дефицит виҫине самай чакарма вӑй ҫитернӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсан пирӗн вӑл чи пӗчӗкки. Финанс министрӗ Светлана Енилина каланӑ тӑрӑх, кунта сывлӑх сыхлав учрежденийӗсем тӳлевлӗ хушма пулӑшу парса ӗҫлесе илекен тупра тата кӳршӗ регионсенче пурӑнакансене медицина пулӑшӑвӗ кӳнӗшӗн килекен укҫа-тенкӗ пулӑшать. Ларӑва ырӑ хыпарпа пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗршыв правительствин йышӑнӑвӗпе ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма регионсене хушма укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Ене 87 миллион та 600 пин тенкӗ килмелле. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен илнӗ инвестици кредичӗсен процент виҫине саплаштарма 79 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ферма ҫӗклекенсене те пулӑшу пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Чӑваш Енре пая кӗрсе улталаннӑ ҫынсен шӑпине татса пачӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкарти тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи 130 хваттерлӗ ҫурт хута кайрӗ. Ҫӗнӗ пӳрт уявне ҫӗнӗ хуҫасем ҫитес вӑхӑтра паллӑ тӑвӗҫ. Шупашкарти тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи нумай хваттерлӗ пурӑнмалли ҫурта 10 ҫул каяллах тума тытӑннӑ. Строительство компанийӗсем темиҫе хутчен те улшӑннӑран ҫурта ҫӗклесси вӑраха тӑсӑлнӑ. Республика правительстви лару-тӑрӑва сӑнасах тӑнӑ. Строительство министерствинче ӗҫлекенсем объектра пӗрре мар пулнӑ. Пая кӗрсе улталаннӑ ҫынсемпе канашлӑва пуҫтарӑнса чылай ыйтӑва татса панӑ, документсене пуҫтарма пулӑшнӑ. Халӗ кунта шыв, ҫутӑ кӗртнӗ, хутса ӑшӑтмалли тытӑм вырнаҫтарнӑ. Мӗн кирли йӑлтах пур. Строительство ӗҫӗсене «Гарант» компани нумаях пулмасть вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова. Раштав уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Раҫҫейре ҫӑлавҫӑсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Яваплӑ та кӑткӑс ӗҫре тӑрӑшакансене паян професси уявӗпе Чӑваш Республикин Правительствин Пуҫлӑхӗ Иван Моторин саламларӗ. Ҫӑлав службин тӗп пуянлӑхӗ унта ӗҫлекен ҫынсем. Вӗсем хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр тепӗр ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварас, пулӑшу кӳрес тӗлӗшпе кунӗн-ҫӗрӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн ертӳҫи Станислав Антонов генерал-майор пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫут ҫанталӑкӑн кӗтмен инкекӗсенче техногенлӑ аварисенчен хӳтӗлес тӗлӗшпе чылай ӗҫ-пуҫ туса ирттернӗ. Уйрӑмах ку тӗлӗшпе профилактика ӗҫӗсем йӗркелени пӗлтерӗшлӗ терӗ вӑл. Пӗтӗмӗшле илсен, пушарсен шучӗ чакнӑ, сарӑмсӑр вилекенсен йышӗ те пӗчӗкленнӗ. Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин залра пухӑннисене тав турӗ. Яваплӑ та кӑткӑс ӗҫре малашне те ӑнӑҫу сунчӗ. Ӗҫре палӑрнисене вара Хисеп хучӗсемпе наградӑсем парса чысларӗ. Професси кунӗнче Чӑваш Енри пушар сӳнтерекенсен чаҫне ҫамрӑксене йышӑнчӗҫ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче тӑрӑшакан 12 каччӑ хӗсметре ӗҫчен те хӑюллӑ пулма тупа турӗ. Ҫӑлавҫӑ пулас тесен хӑранине ҫӗнтерсе малалла ӑнтӑлма, тӑхтаса тӑмасӑр тӗрӗс йышӑну тума пӗлмелле. Кунта пуҫтарӑннисем вара ҫак сӑмахсене яланах асра тытаҫҫӗ. Ҫамрӑк хастарсене саламлама ветерансем, пушарпа кӗрешекенсен йышӗнче тӑрӑшакан ҫынсем тата кадетсем килнӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва аслисемпе паттӑрлӑхӗпе паллаштарса вӗсен тӗслӗхне ӑша хывса тӑрӑшма сӗнчӗҫ. Ӗҫтешӗсем умӗнче ҫамрӑк пушар сӳнтерекенсем хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа, хастар та хӑюллӑ пурнӑҫлама сӑмах пачӗҫ. Халӑхшӑн тата Тӑван ҫӗршывшӑн тивӗҫлӗ ӗҫлеме шантарчӗҫ. Уяв вӑхӑтӗнчех ҫӗнӗ пушар машинисен уҫҫисене те пачӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре васкавлӑ пулӑшу шӑнкӑравӗсене йышӑнакан центр ӗҫлесе кайрӗ. Унпа хальлӗхе ҫӗршыври 30 ытла регионта усӑ кураҫҫӗ. Ҫак тытӑмӑн тӗп пӗлтерӗшӗ ҫавӑнта: тӗрлӗ пӑтӑрмах пулсан пӗр харӑсах пӗр службӑна та чӗнме, пур службӑна та чӗнме май парать. Алло. Алло, здрасте. 112, слушаем вас. Исполком пулчӗ. Авари пулчӗ. Гаишниксем килчӗ. ДТП пулнӑ сирӗн, да? ДТП, да. ДТП, миҫе машин ДТПра участвовать тунӑ? Икӗ машин. Ҫул ҫинче пӑтӑрмах пулнӑ е васкавлӑ пулӑшу кирлӗ. Ҫын тӳрех телефон ярса тытать. Номер шыраса лармалла мар. 112 ҫырсан пур кӗтмен йывӑрлӑха та татса пама пулӑшаҫҫӗ. Ку тытӑма хута яма Чӑваш Ен, федераци тата республика хыснинчен пулӑшу илнӗ. Ыйтса пӗлес пулать ӗнтӗ, звонить тусассӑн мӗн пулнӑ сирӗн, кама пулӑшу кирлӗ тесе веҫ ыйтса пӗлетпӗр, тӗпчесе пӗлетпӗр те вара карточка создавать туса, значит, экстренной оперативной службине ярса паратпӑр. Пӗр карточка создавать тусассӑн темиҫе службӑна яма пултаратпӑр тесе каласа панӑччӗ паян ӗнтӗ. Вот ҫавӑнчен ҫӑмӑл ӗнтӗ. Шӑнкӑравсене йышӑнакан центр операторӗсем ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн бригадине те, васкавлӑ пулӑшу машинине те, пушар тата газ хуралне кӗске вӑхӑтра яма заявка йышӑнаҫҫӗ. Талӑкне республикӑри центра 2000 ытла шӑнкӑрав ҫитет, анчах ҫурри сӑлтавсӑр. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварасшӑн, кирлӗ-кирлӗ мар шӑнкӑравсемпе чӑрмантарса камӑн та камӑн пӗлес килессипе кӑна интересленсен тархасшӑн ыйтасшӑн халӑхран. Вӑхӑт тытса ан тӑрӑр, мӗншӗн тесен кам та кам нуша курать, ҫавсем ятарлӑ шӑнкӑравӗсене пирӗн вӑхӑтра кӗтсе илме ку чӑрмавсем кӳме пултарать. 112 номерпе усӑ куракансен йышӗ ӳссех пырать. Ҫавӑнпа ҫитес ҫул операторсен шутне 15-е ҫити ӳстересшӗн. Малашне вӗсемпе чӑвашла е вырӑсла кӑна мар, урӑх чӗлхесемпе те калаҫма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангин, Александр Петров. Чӑваш Енри Россельхознадзор управленийӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ҫивӗч ыйтусене ҫутатма пулӑшакансене чысларӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртекен конкурса хаҫат, телекурав, радио тата интернет хатӗрӗсенчен 20 ытла заявка йышӑннӑ. Наци телевиденийӗнчен пирӗн ӗҫтеш Елена Гальперина палӑрчӗ. Вӑл управленийӗн пай пуҫлӑхӗпе Константин Викторовпа тӗплӗ калаҫу кӑларӑм хатӗрленӗ. Патшалӑх телерадиокомпанийӗнчен вара Леонид Петров ҫивӗч ыйтусене уҫӑмлатнӑшӑн Хисеп хутне тивӗҫрӗ. Вӑл районсенче сӗт мӗнле пуҫтарнине каласа кӑтартма темиҫе хутчен те ҫул ҫӳреве тухнӑ иккен. Республика, Чӑваш хӗрарӑмӗ, Малалла, Хӗрлӗ ялав хаҫат ӗҫченӗсем те Россельхознадзорпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗшӗн тав сӑмахне тивӗҫрӗҫ. Россельхознадзор управленийӗн ертӳҫи Алексей Палькин пуҫтарӑннӑ журналистсене тав тунӑ май малалла та килӗштерсе ӗҫлессе шанатӑп терӗ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарсах пырать чылайӑшӗшӗн ҫулталӑкри чи пысӑк уяв вӑл. Ӑна ачасем ҫеҫ мар, аслисем те чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Республикӑри ял-хуласене юртан тунӑ кӳлепесем, Ҫӗнӗ ҫул паллисем тата капӑр чӑрӑшсем илем кӳреҫҫӗ. Шупашкарти Калинин районӗнчи Овоскверта та уяв кӑмӑлӗ хуҫаланать. Шупашкарти Калинин районӗнче Ҫӗнӗ ҫул уявне кашни ҫулах анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Овӑ скверӗнче вӑл кӑҫалхипе пӗрремӗш хут иртет. Ҫӗнӗ ҫул юрри-кӗввипе хӑпартланнӑ ачасемпе танах аслисем те чӑрӑш тавра карталанса ташлаҫҫӗ. Сӑмах май, Овӑ сквера кӑҫал федераци программипе килӗшӳллӗн хӑтлӑх кӗртнӗ. Ачасен кӑмӑлне ҫӗклес тӗллевпе юмахри сӑнарсене чӗннӗ. Кунпа уяв мероприятийӗсем вӗҫленмеҫҫӗ. Раштавӑн 29-мӗшӗнче халӑха артистсем савӑнтарӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул каҫӗ те хӑйне евӗр иртӗ. Йӗркелӳҫӗсем ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пулччен.